nyagitari Luka ni igakorika igotwakwa ni provision ya Luka igakorikira Theophilus omworokereria kigimo motebi ng'a Theophilo egento gekorekana asobugimo bo ntagete nkorikere ni igoro ya Yesu na taringa akamurikira igoro ya Yesu oka aya Yesu ale gokora na kworokereria aina amang'ana abere twachakire kwegera ase egitabu iki abantu abange nigo babwate amang'ana maya bagokora bakworokereria lakini ogokora kwabo kwagenda mamincho bantu abange go bagoteba ng'a tiga nkworokererie yani kora buna nkogotebia gotokora buna ngokora ase eng'encho yaki igo bamanyete ng'a amakoru abo niga ara amabe tari aya aboronge bono Luka niga agocha korikera Theophilo omotebi ng'a nintagete ngotebie buna Yesu amanyete okamorikera amang'ana onsi pi aya arego Yesu are gokora na kworokereria tangana akoira atambe lakini ase obweng'e igo ntagete ase obweng'e nigo ntagete nkotebie ng'a mwancho mategere na kwariganiria samari kama chenu nyuma yoko wowe saba igonta getengo ira ase gitabu gya Luka egitabu samahani igonta getengo ira ase gitabu kyo okora kwa batumwa igona kwa na Luka kiagere gitabu kyo okora kwa batumwa nigo kerikire na Luka igekageire ng'a egitabu iki kyo okora kwa batumwa na egitabu kya Luka igo kerikire na omori kyo yomo na igagwa address igakomorikera omonto ogorugo Theophilus yoyo niga akomorikera ekiagera buna evangelist ochire okorika igoro ya Nyasaye ase ke Yunani ase ke Greek elieta Theophilus eng'encho yaye neri ng'a a friend of God omosani o Nyasaye neri igo rikorusiwa ase okobwatana okoyia na chingaki chinyinge abantu abange igo bamanyete ng'a Theophilo niga arenga omokwani omonene ase ekaru ya kabere ya Jerusalem eyetogokwanera ng'a gochakera omwaka o 37 mpaka 41 CE akoreng'ana na buna twasoma oria agorogwo ng'a Josephus Wantiki igari ase ensemo ya Bayahudi lakini tari ring'ana nataka gokwana erinde rigosirerie eng'ana enene tokwegera ase egitabu kio okora kwa batomwa nering'a egitabu eke oyo kerigete Luka niga arenga omonyagitari physician yani omonyagitari ndere language ndabeke ase omonwe bweke busieri toyeri na ekera korikera Theophilo bono igakomotebi ng'a ritang'ani namorikerete egitabu kende amorikerete ngerekieke ase okobwatana okoyia na egitabu kia Luka na ekera akomorikera egitabu eke kia Luka niga akomoeresa eyemo ase eyemo motebi ng'ana kia amang'ana arenge na ekero ogochaka ekebunge ekemo iga agochaka komotebi ng'ana ki ase egitabu keri nakorikera Theophilo igo narigete igoro ya Yesu ogochaka Yesu onsi pia Yesu achagete gokora tari igo rioka naende agamotebi ng'a nakworokereria ng'a Jesus began to do and to teach abantu abange igo banchete gokora amang'ana lakini mbakoyaorokereria buya na abande bancha ng'a tiga ntige koyakora inche nayasomia omonto omana gogotebi ng'a tokora buna nkokora aekora buna nkogotebi Yesu niga akoreta amang'ana nakoyaorokereria naki gekogera ogotebi ng'a aye okwegeria abande yakorangwa aye tokwegeri ritang'ani ntochikoyasoma ase egitabu kia Abaibirania gochimotu lakini ekero tora ase egitabu eke kio okora kwa batomwa twachakire kebungo gia kabere iga akomotebi ng'a akamorikera goika rituko riria ire tugoro nyuma yokorwa amaorokereriwa goetera ase omoika omochenu gochia ase abatomwa bari konyora achoriwa bono ring'ana riakwanirwa richingaki chitang'ani riaretigwa rikorokwa abatomwa aba banto kiaba ekenyamori bagoteba apostles aborokigwa mbari bare nse y'omonto okobegeria igo abantu aba bono bakabeire aborokiwa batarire na Yesu emiaka 3 n'enusu bagraduatire
kero kwa graduate kuru school buna high school wako ende college na ntoli koro kumwa wanafunzi wa high school iko koro kubone graduate ya chire ko ende university ko chenchiriet abanta abono baga onchore kuru aboro kigwa ekiera ba oro keribwo na Yesu kolire gasi ayo ko boro kereria bone mirimo bago chigochaka neyo kwegeria ayibanyare ko bakworo kererwa ase igo bagatumwa ase nginchu yo gotumwa riro libono igoika banyare ko bagoncholerwa erieta batigoro kwa boro kiwe kiara bakorire esabari yo boro kiwa bono baro kwa batumwa na kieko era bakoro kwa batumwa ekiagera bono batumirwe bagende konandia togende kebungo kia gatatu ase eketabu kyokora kwa batuma yote yanga nyuma yo gochande kokwaye akiorokia asobosi bwabo elinde anyare ko baga kobebereria ekenyamorere gotebanga convincing proofs that he was alive. He appeared to them over a period of 40 days and spoke about the kingdom of God. Bono omwanjwa igaga no ntagete ekarato kwegera bono mambitoligereri Yesu obeire n'abantu abe myaka 3 n'enusu obeire gakobegeria mang'ana amange obeire gakobatebia buna babwanete kogenda erinde barandie emyaka 3 n'enusu bono egento gegonse kingeringa Yesu obokire ekera abokire akaire amatuke 40 kira ritu gakuruka gochase bare inki ari kurukero ogotema yani kobakore birengere bia egento nga convincing nekero kwebereria omonto yani oteme komoro kiange kene egento gete nabokire omonto yangete omonto yakanete nga gente kibori ngekaribo aboro kiwangi kiabeire gwikiraga Yesu itirwe kitabu kia Yohana twarure maega okure kera akure abayahudi batebirenga abangina bande mambia bachira asoboina kero bagenda asoboina banyorenga Yesu mubiro etuiya bachakire kwengereria bakorera ngobe baibire omubiro Yesu ngikiaba mu maraika obaro keiro bakani yenga yaya nga kimoko liyo yore moyo gati ya saba akure bona Mariam onde nangina Yesu bakaimoka nchera kwagache bakumnyeka uji Yerusalemu ekiagara no Yesu atebetenga baumerane Yerusalemu elinde bagenderere noragenda bago chukomnyokia boro kibo bande ko batebinga ya Yesu obokire igwa na igwa eigo egento to kwana ngeringa Yesu obokire nabangina aba batebirie ekero baberesire nando boro kire abande natani no yo mwabo barenjere gochiema o chigiro mitange kianda iga chima yange komunisa tunga gerete iga kuru chinsemo chia Yerusalemu bono bakale gukwana nchera kwagachi Yesu ko boro kira tibamanya kero bakale gusaba okwemokia amaboko igore kero bakire nyomba goseseni endagera nari bakoria raising obe ndocho Yesu iko bono gwikiraga batwarire fununu batwarira amang'ana nga Yesu obokire lakini amatuke 40 igaga ndete ko bakonvince nga keno obokire omonto okomotunya Yesu na kongusana ko bakonvince kwebereriwa gotebwa kene neke ntu asoma kurumaega abantu abange bunabona abantu esemo yani nawi iko baranderete guri tukeri morioka ekero baigwa mang'ana ayo umugambi agachika ngatiga abantu barusi kianga babeke kigunya beya keribu batige koragera ense yani nawe ngima onde tabaisa kukunendagera no ena amacho kunywa tali okwengata okokwengato wata yanga bono ngochugo kolicindagera chingusuga ya bagatika keregento bagatanga no ene chingiti chitugo chiabo chiombe keregento nkeri kende lakini ngana nataka komenta ne eringa lituke morioka bakaranderiwa bakaigwe nchiri abantu batamwegende tinyashaye kero bakoranderiwa nchiri artist batamaite kende goro ya Yesu igo barange konyora ringana eri na koriwera omonto otarira na Yesu onyorire ringana na kongusana gocho komwegena Yesu ekamoira matuke 40 ko convince ko batabinge kene ma ninche nabuki ndomo sacho omerieta na Daniel ekerare segati abero gukana nganche mose aimo kwana nchiomata tinta gedimo na ko ngaina gaiga ngayare morore bono nta getuko minyoka ase getabu ekyo ekebungo giakane egodebanga ekerori mare kuragera nabo on one occasion while he was eating with them he gave them this command kerare kuragera nabo limo nabaeto gochika akabatebinga timoru nye Yerusalemu
korende moganye ekegwa tato na abarierete ira ekimwe igure ngogekwanera ekiagera Yohana igare kobatisa asa amache korenda ase matuko makagocha na mobatiswe wetera aso moikomocho aina amang'ana agokwanirwa ase ekebungo kia gatano igo Yesu kende ngei agokora aterigote banto baye kere ng'ana Yesu agokora igakotebia banto baye ng'a gento ngechikore koba lakini rituko erime ekero bakoragera banto abange ekero bakoragera mbari gotegerera banto bakona kogamba kabatebi ng'a moru Yerusalemu mpaka tatono goikeranirie ire eria abariere bono bakeba ekero basangerekanete ekemo kia gatano nomo kero basangerekanete amo na Yesu kero aborokere gati amatuka ya 40 bakomoboria ng'a omonene indi ogocha koirania oboruoti bwa Abaisiraeli are you at this time going to restore the kingdom to Israel bono barabu bakomobori ng'a Yesu tokagerete ng'a bono chingaki cheikire koirania oboruoti bwa Abaisiraeli mwanchu ntagete torabeke ekomaga erinde torengererie eng'ana eye omonto omosani ino rero igo moing'ontiri okure morenge kere mwamotindeke matuka abere nando nyore ng'ontiri oborokera matuka 40 kona kogwata ing'ekene nabokire tinkagereti ng'egente getang'ani oramobori ngeri ng'a ndio gocha koirani naye kware gocha koe president yense igo nabo korora ng'a nonye bamotunya Yesu chisababu nchire bare komotunyera matuka miaka 3.5 bakomotunya ng'a kero kendo yomo gakoira oboruoti yomo abetureshara yonda abe asigete igebine bibirenga babwate incho omonto abokerera otanga nguna komobori ng'a aye mose ng'a kia kene na kia anyarekanete okabuka kurwa asa abakure eji na story otagete kuigwa lakini bagasangerekana bakomobori ng'a chingaki echibone kiara kwabokire bono nario koirania oboruoti bwaitu bwa Israeli obutwachandikira amatuka amange kebungo kia gatano na kabere rigererie Biblia yao nero ng'endete gosoma Yesu akabairaneria akabatebi ng'a igoro y'echingaki nebiro tari igoro yene okomanya eki nebinto ebikobekwa oyo obwata okobwa bwebiro n'echingaki Nyasaye omonyene tata nere obwata amang'ana ayo erinde erakamana kong'enderera kobatebia ase ekebungo gia kianda ng'ana ki kia gatano na gatatu ng'ana monyore ekegwa kia omoikomochenu na amang'ana agonsekia ng'a rika akogenderera gokwanera ring'ana erio agenderere rika akogenderera kwing'ereria gese atebe ng'a yaya era akabatebi ng'a egento mobwenete gokora ekiagera twakwanire igoro ya Yerusalemu nokogenda na monyore chinguru chia omoikomochenu oyo oraba chire na mobe birori bana ekero mwanyorire omoikomochenu mochakere Yerusalemu mogende Yuda mogende Samaria na goika chinsinyo chionsi chinsi mang'ana narabera Yesu akwanire ritang'ani obatebiri ng'a egento agatano gakabere igoro yokona kwebori ng'andi Yesu arache kiang'o ebinto ebi timobwati kobwa iga abanto abange babeire bagwechanda bakobori ng'a ine ng'a kindi Yesu agocha bamobekera chingaki 43 44 abakristo gete bakabeka chingaki ng'a Yesu ngochare ekero babwa ng'amba control babekere Yesu chingaki akanyara koba okoba disappoint ase eng'encho yaki ekiagera babugete ng'amba mobekere chingaki bakanyora ng'a tari kerokio ebirengere mwanya bantu ebiremeire tokorenga Nyasaye tokomobekera chingaki ng'a nakobekire ng'a goikere ngokorere gento gete Nyasaye nabwate timetable yaye nabwate calendar yaye naki Yesu omonyene agoteba ng'a noe nere tamanyeti iga agoteba ng'a tata nere ore nokobwa igoro ya chingaki nebiro igo tigae kona gwechanda aye ariganie ekiagera ng'a kende yonsi naoroke omana kobate ekia gatano na gatatu ng'a korende eng'ana enene na monyore chinguru chia omoikomochenu na ekero moranyore chinguru chia omoikomochenu na mobe birori bane mogochakera Yerusalemu na ase bamenyete ase batamire gochia barigirie enyomba ebwate akakoroba akanyomba kairongo bare akarumu bebisete ngi bakwebisera ekiagera Abayahudi
batebire ng'a abantu aba bachete bakaiba omobere o Yesu bono igo bebisire iga ntori gochi nkobarigi tore tobaite batoa omobere abantu aba gechanda kegima naki gekogera bebisete ase enyomba ya irongo bono bagateba ng'a bono gasi mwebisete nonya ntagete mochake koba kirori bantu abange ase tomenyete ntori kirori igo tochandegete kegima omonto agocha okobori ng'a ekende naye nkogenda ore ekanisa bono yaani okare obogoretie ebibiria esabato na esuti yago obegete omonto agokumia ng'a ekende omonto oria na ekanisa akogenda bono ase eng'encho ya echimba obwate akabatebia bachake koba kirori ase aria bamenyete naki bagotebera ng'a obuya igo bogochakera nka tobaisa koira ng'a igo gocha kogenda ochi gochakera obuya isiko bande obuya nigo okobochakera nka iga aria ase omenyete abanto barorete aya yago akamana kobatebia ng'a ekero bakorire nka bamana kogenda Yuda omochie obebekaine nabwo bamana kogenda nonya Samaria oyo orarake bamana kogenda ense yonsi engima bande aba babugete ng'a togoteba ng'a nchangere nchikoranda Somalia nonya gase omenyete banto bamomaeti Yesu igo nkoigwa abande togoteba ng'a embuya korandia enchiri Kenya lakini omonto agoteba ng'a nchangere ng'ende Kenya nchigokoria crusade Kenya nebwate abarandi baye chikrusade nchire ororo mbaro bagokoria koranyoe ribaga mbuya lakini iga ase omenyete karaikaransa ngorarandie enchiri kokora Jerusalem genda Yuda kokora Yuda genda Samaria omana koenda chinsemo chinde chinse tagete gotigera abwo nsuke nsake mang'ana toyarigereria ase obwagare bono nyuma gakwanire amang'ana aya ekebungo gia kianda kerarigereti iga agoteba ng'a I was taken up before their very eyes bamorochi akairugoro nerire rikamotuba kurwa ase amaiso abo bono ekero barigereti igoro ekebungo gia 10 gochia igoro bakamorora kagotira na keri abasacha babere begete chianga chindabu inchirende bakagere ko baba malaika bagatenena ensemo bakabuburi inwa abasacha aba abantu aba bagariri nase kimotenine iga morigeti gochia ase amare igoro enchere ye Yesu airurwe kurwa ase more gochia igoro nachiche nairana nande enchere yeyo mwamororire gakogenda igoro no ntagete gotigera ga echumego nchakere igoro ekebungo 12 ekero bagochigochora omonto kwiraria bagari ya Yuda lakini nkiateba enchere yesairu igoro ng'aki mono morigereti abanto igo banchete korigereria ebinto biaetire tayari Yesu oiruru igoro bono abatigarete batang'aing'a igoro ng'ekene gagenda gochia nkwanera akang'ana akuna eringa eng'ana neire okonyoa yabeire abantu bate omonyamorire agoteba ng'a omonto omoriri iga agoseka mono a fool laughs longer yaani enchere eri neringa Yesu tayari oiruru igoro bono omonto narwanchete gotarera egento kiaerire agoetarera amatuko amange nonya ogoteba ng'a nakwabirete lakini buna kogetukori mpaka gwacha gwakumia omonto oyo nanyaberete bori gose amang'ana aya naerete igo ayaetire omoswahili agoteba ng'a yaliyopita si ndwele tugange yajayo encherende neri ng'a yaetire torigereri gochi motwe nabo kwerinyori kurwa ase history na omogano lakini agoteba ng'a arigereria gochi igoro bono mwancho omotegereri noyo torigeretie ekero twachaka omoroberi owa Anza na Bwana ase rituko riarĩa na omotienyi oyo nagoteba togochaka egitabu giogokora kwa abatumo batigaire abagalilaya barigeretie igoro bakumeti ng'a nki eke kiambera omomalaika bwa omonene igagocha omana kobabori inwe abasacha aba nkibono morigeretie gochi igoro ng'a Yesu oyo ochire nairana enchire yeye abo no ntagete gokorera koraigwa Yesu ng'ochire kere riso riamoroche ase abanto bari bateneine iga abasacha aba 11 barenge iga gati yaborokio ba Yesu ekero yomo bweng'entire igo barenge bageti igoro bono egento nare goteba neke koraigwa Yesu ng'ochire iga ari Kenya bono ayemanya ng'a omonto oyo okwana na omorimo koraigwa ng'a Yesu naorogete Atlanta akaoroka gose Canada banto bade mamorora ng'a orokire etaime gose Kericho ayemanya ng'a abanto bakwana na abarimo abantu abo na abarimo naende abarimo nomaete ensemo yabote iyo ase egitabu kia obogima igo Yesu ekero arachekera eriso ndimorore kiagera twene kimwe enchire yeye achiete kero oyomo namorora amare igoro eyi nere eng'ana enene iga ase rituko riarĩa ntagete kogosiegeta ng'a abanto aba bakabeka namo ase eng'encho yo
kogenda korariri ing'ana ria Nyasaye timanyitinga kero mokobeka namo ekero mwanyare koba mokonyora egento ngere gekoroku ng'a disappointment nogokwera gwatigo abanto baria mwaka 44 ekero banyarete koba bagokwa omoyo ekiagera egento bakagerete nkebeti bagasangereka namo inki basangereka nte bagokora bagachaka movement erinde abanto bagachaka gosaba rituko ase erinde aborokigwa babeire disappointed igo bebisete akarumu kairongo bagotama ng'a banto banyara koba bakobaita iga ase obweng'e mbori ng'a bakanyara koba bakosangereka namo ng'a nokwebisa bagenderete gosaba nabo igo Yesu akaborokera abera toke ng'a gwatarire na Yesu amatuko amange emiaka 3.5 otamomanyeti naende ng'a nagoroka asore chimbunchiri chiri okorora naende ekero achire ekene bwene kiri ng'a nere bono egento okomobori nkeri oganetie biense eye ng'a nanyare koira oboruoti obo Yesu nonyare gonkonya binto gete igo na amang'ana ya eng'encho keima ase rituko riao nare kogosegeta ng'a onyare koba okobwatia amang'ana ya eng'encho aria Yesu agoteba ekiagera bwango iga tokomanya naende nagoroka ase amarene enchera eria achiete nerarerane omonene agosenie ninka ore nogosaba nyuma ya omoroberi oyo Nyasaye oito twakobakire na gobera ning'a mbuya mono ase obuya na obonene na obwanchani bwao ekiagera naye otwanchete naye gwatotongete naye obwate iga ngenki ase obogima bwaito twakoborio twabereye biaito erinde amang'ana aya gwatosomirie abaye eng'encho ase obogima obo nabo igo atwariganie ase amang'ana ase obogima bogocha twakoboririe omotegereri one otorigeretie obamo nere chuma engima igo twachakire na omonene twachakire naye obamo na intwe nabo igo toigore amaiso ng'a nonya twatarire naye tunyare kori kong'anaizi ng'a ning'o ase obogima bwaito.